Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Скъолайӕн хӕрзбон зӕгъын. Нӕ республикӕйы 509 рауагъдонӕн ӕрыввахс кӕны фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Стыр ӕнтыст. Дыккӕгӕм скъолайы хореографион ансамбль «Кафтӕн» уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар батальон «Пятнашка» легендарон командир Мамиты Олегӕн цыртсӕвӕрыны фӕдыл митингы. Цыртӕвӕрд ӕрцыд Донецкы, Ленины комсомолы номыл культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парчы. Мадзалы ма хайад райстой Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Донецкы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон Советы сӕрдар Владимир Бедевка, Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Уататы Зелимхан, Донбассы бархионты цӕдисы къухдариуӕггӕнӕг Александр Бородай, Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Ахра Авидзба, батальон Пятнашкайы командӕгӕнӕг Андрей Кузин, Мамиты Олеги бинойнаг Лариса ӕмӕ фырт Зауыр. Я на самом деле очень благодарен за то, что здесь, на Донбассе, в Донецкой Народной Республике, увековечивается память нашего земляка, человека, который последние годы своей жизни посвятил борьбе за справедливость, посвятил борьбе за жизнь, посвятил борьбе за свои принципы. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин банысан кодта, зӕгъгӕ, рацыд иу аз не хсӕнӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕцӕг хъайтар, хорз адӕймаг Мамиты Олег куы фӕхъуыд, уымӕй. Каким был человеком, товарищем, каким был боевым офицером Олег Мамиев, ну, трудно найти, чтобы кто-то сказал про него плохое. Действительно, человек, который по позыву сердца покинул свой мирный быт и приехал на войну. Приехал на войну, потому что чувствовал, где справедливость, а где враги. Чувствовал в себе необходимость и важность принять личное участие. И здесь все жители Донецкой Народной Республики безмерно благодарны за этот подвиг. Цырт байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд Мамиты Олеги иууыл ӕввахсдӕр адӕймӕгтӕн, йӕ бинойнаг ӕмӕ йӕ фыртӕн. Это, наверное, был самый лучший человек. Это настоящий мужчина. Настоящий мужчина, герой, герой во всех смыслах, как воин, как человек, как муж, как отец. И я очень надеюсь, что наш сын будет похож на него, потому что это достойный пример для всех. Церемони фӕцис цыртыл дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Легендарон Мамайы рухс ном ссарыны нысанӕн ӕрбацыдысты 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕнӕм, Мамиты Олег Мамай 2014 азы бархионӕй кӕй ацыд Донецкы Адӕмон Республикӕ хъахъхъӕнынмӕ. Уый уыд Донбассы бархионты цӕдисы саразджытӕй сӕ иу, сӕрмагонд нысаниуӕджы полк Пятнашкайы командир. Йӕ дӕлхайы хӕстонтӕ ӕмӕ афицертӕн уыд карз, фӕлӕ раст командир, знагӕн та ӕнӕбасӕтгӕ ныхмӕлӕууӕг. Мамиты Олег ӕппыныдзухӕй уыд фронты раззагдӕр хаххыл. Черкъоты Регина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Цытджын Сергей Кужугеты фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр уӕвгӕ ды скъуыддзаг кӕныс бӕстӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл иууыл ахсджиагдӕр хӕстӕ. Дӕ къухдариуӕгадӕй баконд ӕрцыд стыр куыст ӕфсӕддон службӕйы кад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Хъахъхъӕнынады министрад Уӕрӕсейы адӕмӕн ссис стабилондзинады, сабырад ӕмӕ сӕрыстырдзинады символ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цитатӕ кӕрон. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Уый лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта 2008 2011 азы ахуыры процессы фӕдыл. Журналистты ӕхсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Лена дӕр. Ӕппӕт республикӕйы ис 509 рауагъдоны, уыдонӕй авд сты, майдантӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцӕудзӕн, ахӕмтӕ. Ӕхсӕз рауагъдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕвзист майдантӕ ӕмӕ иуӕн та сызгъӕрин. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Гасситы Натали банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз бӕрӕг фылдӕр у предметон олимпиадӕты уӕлахиздзауты нымӕц. Ӕхсӕнадӕмон конкурстӕй дӕр сывӕллӕттӕ рыздӕхынц уӕлахиздзаутӕй. Хорзӕхджын ӕрцӕуынц дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Что касается количества медалистов, то в этом году их семь. Эти дети прошли все испытания, которые предлагало им Министерство образования. Вы знаете, что три раза в течение учебного года они писали контрольные, мы называем их срезами по русскому языку и по математике. Ребята выдержали это испытание, причем хочу отметить, что задачи были не из легких. Россотрудничествойы хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы рахицӕнгонд лимитты фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы аз рахицӕн ӕрцыд 80 лимиты. Уымӕй размӕ уал хицауады рабадты алы министрадӕн дӕр бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бабӕлвырд кӕной ахӕм фӕдыздӕхӕнтӕ, кӕцытӕ республикӕйӕн сты иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг дзӕнгӕрӕджы фӕдыл цытджын мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын фӕндзӕм майы. 25 мая по всей республике, там, где есть выпускники, пройдут мероприятия, посвященные последнему звонку. Это праздник последнего звонка. То есть практически выпускники являются учениками школ. Пока они не сдадут аттестационные экзамены, они считаются учениками. Поэтому речь о банкетах идти, конечно, не может. С нами абсолютно солидарно Министерство внутренних дел. Вот мы их приглашаем, чтобы они еще раз тоже обратились к населению. А 23 июня состоится выпускной бал. Организацией выпускного бала занимается Дворец детского творчества. Сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕн организаци ӕрцӕудзысты куыд боны, афтӕ ӕппынӕдзухӕй уӕвыны сӕрдыгон улӕфтытӕн лагерь дӕр. Ацӕугӕ азы скъола-интернатӕн йӕ бон ссис ӕдӕппӕтӕй 300 ахуыргӕнинаджы бӕрц райсын. Ежегодно Министерство образования работает над тем, чтобы на территории нашей республики работали летние лагеря отдыха. Как и в предыдущие годы, на базе школы-интернат будет работать лагерь дневного пребывания. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ма журналисттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2020 фыццӕгӕм, 2022-ӕм азы инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд сӕрдыгон улӕфтыты лагеры бӕстыхӕйтты арӕзтад, кӕцы развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзауы районы. Куыд ацӕугӕ азы, афтӕ та ныр дӕр ахуыргӕнинӕгты улӕфынмӕ кӕндзысты Хъырыммӕ. Пресс-конференцийы ма дзырд цыд профилон кълӕстӕ ӕмӕ программӕ «Мобилон ахуыргӕнӕг» ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Гӕззаты Елена Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Дыууынӕм май сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кӕнынц метрологи ӕмӕ стандартизацийы профессийыл хӕст адӕймӕгтӕ. Нӕ республикӕйы метрологи ӕмӕ стандартизацийы комитеты кусджытӕ архайынц сӕ куыст цӕсгомджын ӕххӕст кӕныныл, кӕд сын уый тыххӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр. Комитеты куыст ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ цахӕм сты, уымӕ бацымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Уыцы профессор нужны уый тыххӕй ма адӕм хъаст кӕнын уӕхӕдӕг ӕй зонут, куы басӕуат исты куы лхӕнат, уӕд уӕ куы сайын байдайын тӕрхон неприятный нӕ ӕмӕ хъуамӕ совестӕ алкӕмӕн дӕр соответствовать кӕнын. Электроэнерги ӕмӕ газы хардзы нымайӕнтӕ, барӕнтӕ, тонометртӕ, механикон ӕви электронон барӕн прибортӕ ӕппӕт ацы хуызтӕй пайда кӕнынц метрологы профессийыл хӕст чи у, уыцы адӕймӕгтӕ. Ацы хъуыддагӕн ирд ӕвдисӕн у республикӕйы стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты метрологийы хайады сӕйраг специалист Цыбырты Сергей. Уымӕн йӕ бон у йӕ професси ӕмӕ куысты фӕдыл сахатгай дзурын ӕмӕ йын ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайдзӕн иу хуымӕтӕг хай дӕр. Прежде всего, нужно сказать, что метрология – это наука об измерении методов и организации измерений. Я работаю метрологом-поверителем, который должен вовремя изучать приборы измерения, точность и неточность этого измерительного прибора. Обычно мы сталкиваемся повседневно с измерительными приборами. Это измерительные приборы, например, электросчетчики, газосчетчики, колонки, счетчики топливораздаточные, колонки топливораздаточные, весы. Каждый день мы приходим на базар или этот, на рынок и в магазины, там весы. У них определенные эти сроки. Через каждый год эти весы должны проходить поверку. Дыууынӕм майы Сергей ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Метрологы ӕппӕтдунеон бон нысан кӕнын райдыдтой дыууынӕм ӕнусы кӕрон, куыд ацы профессийыл хӕст адӕмӕн кад кӕныны нысанӕн, афтӕ. Ацы профессийыл хӕст адӕм сты пунктуалон, лӕмбынӕг, ис сын зонадон хъуыдыкӕнынад. Ацы къабазы кусджыты сӕйраг девиз у раст барын, кӕцы нырыккон техникӕйӕн ахъаз кӕны ӕнӕрӕдыдӕй кусынӕн. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы хайады кусы ӕртӕ адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ хӕс у сбарыны ӕмӕ нымайӕн алыхуызон приборты растбарынад бӕрӕг кӕнын. Афтӕ ма ӕртаг ӕмӕ газ паддзахадон стандарттӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕнын дӕр. Если счетчик или весы неправильно работают, то мы даем эти протоколы о негодности. Ну, соответственно, потом идут штрафы. Мы проверяем в Южной Осетии, что у нас приборы, это электросчетчики, газосчетчики, колонки, счетчики раздаточные. Проверяем октановое число нефтепродуктов. Как только завозит нефтебаза бензин, они вызывают меня, и я проверяю октановое число. Нырыккон технологитӕ домынц тынг раст барыны фӕрӕзтӕй пайда кӕнын. Ацы архайды ног фӕдыздӕхӕн у нанометрологи. Хъыгагӕн, хуссарирыстойнаг метрологтӕн сӕ бон раппӕлын нӕу ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон ифтонгадӕй. Фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы. Комитеты азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕнынц куысты уавӕртӕ. Ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис хицауад ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хъусдард ӕмӕ ӕххуысӕн. Уыдон ӕххуысӕй самал кодтой ног нырыккон барӕн прибортӕ. Комитетӕн стыр ӕххуыс кӕнынц сӕуӕрӕсейаг коллегӕтӕ дӕр. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты сӕрдар Цхуырбаты Зауыр ныры рӕстӕджы ис Мӕскуыйы. Уый Росстандарттӕ йӕ коллегӕтимӕ ӕрдзурдзӕн иумиаг уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг лаборатори бакӕныны фӕдыл. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм, ӕппӕт барӕн приборты раст куыстмӕ йӕ хъус чи дары, уыцы адӕмӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Чысылӕй фӕстӕмӕ сахуыр кӕнынц национ традицитӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ аивадыл, ӕмӕ сын вӕййы стыр ӕнтыстытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн у паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы цы концертон уагъд ӕрцыд, уый. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Телиты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы хореографион ансамбль кафты хыгъдон гала-концерт уагъд ӕрцыд стыр ӕнтыстимӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ Майя Четионы къухдариуӕгадӕй ансамблы архайынц дыууӕ къорды, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр. Киноконцертон зал Чермен-ы равдыст ӕрцыд ансамблы ӕппӕт репертуар. Ӕвзонг кафджытӕ сӕххӕст кодтой национ кӕфтытӕ, симд, чызджыты кафт, хъаматимӕ кафт, ерыс кафт. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы арӕх уагъд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдонӕй сӕ иу, кӕсджыты конкурсы уӕлахиздзауты скъолайы директор Ольга Михайлиди схорзӕхджын кодта дипломтӕй ӕмӕ сӕрмагонд нысантӕй. Дуаева Мария Михайловна, победитель общешкольного конкурса «Лучший чтец детской книги», ученица 4 Б класса. Вручаю тебе твой диплом. Хыгъдон концерты кадджын уазӕг, республикӕйы президент райгондӕй баззад концертӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕттӕн, национ кӕфтытӕ ӕмӕ хореографимӕ ахӕм стыр цымыдис кӕй здахынц, уый тыххӕй. Я думаю, что у этих детей не может не быть не менее прекрасных родителей, которые прививают им любовь к учебе, к культуре, воспитывают их в духе тех традиций, которые у нас есть. И, конечно же, без кропотливой работы тех хореографов, руководителей, которые дали им вот эту прекрасную возможность показывать на сцене великолепную хореографию, великолепный артистизм, великолепные танцы. Это, конечно, не может не цениться, и мы не имеем права не быть благодарными вот этим людям. Фидӕн аз ансамбль банысан кӕндзӕн йӕ сырӕзты дыууын азы юбилей. Бибылты Анатоли банысан кодта, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ Майя Четион цы хайбавӕрд бахаста, уый. Самому главному человеку, которая живет этими детьми, которая живет культурой, которая живет танцами, которая всю себя посвятила вот этим нашим прекрасным детям, это Майя Четион. Дыккӕгӕм скъолайы директор Ольга Михайлиди дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Тедеты Роза Харебаты Арнольд информацион рауагъд Абон. Куыд дыккӕгӕм, афтӕ ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕтты ирон кафты аивадыл ахуыр кӕнынмӕ. Ам цы мадзал сорганизаци кодтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирон адӕмон кӕфтытӕ. Ахӕм темӕйыл мадзал бацӕттӕ кодта ӕхсӕзӕм скъолайы хореографийы ахуыргӕнӕг Мӕлдзыгаты Фатимӕ. Уый у зындгонд хореограф Саулохты Мельсы раздӕры ахуыргӕнинаг. Кафт у дӕ зӕрдӕйы цӕф, дӕ тугдадзин, дӕ улӕфт. Афтӕ нымайы Мӕлдзыгаты Фатимӕ. Ӕмӕ ирон кӕфтытӕ уарзыныл ахуыр кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры. Цель нашего мероприятия – сохранение традиций остинской хореографии, ознакомление с историей остинской хореографии. Учащиеся активно приняли участие. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр баконд ӕрцыд национ кӕфтыты фӕдыл хореографийы урок ӕмӕ йӕм стыр хъусдард здӕхт цӕуы иумиаг ахуырадон уагдӕтты. Мадзалы хайадисджытӕ сарӕзтой ӕцӕг ирон хъазт, сыххӕст кодтой симд, хонгӕ ӕмӕ ӕндӕр национ кӕфтытӕ, равдыстой ирон кафты аивдзинад. Ирыстоны зындгонд фысджытӕй бирӕтӕ сӕ уацмысты равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ кафджыты аив змӕлд. Бирӕ ныхӕстӕ загъдӕуыд ирон адӕмы национ кӕфтыты историйы фӕдыл, кӕцыты рагзаманӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ныр дӕр ӕххӕст кӕнынц куыд профессионалтӕ, афтӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр. У махӕн симд нӕ адӕмы истори, У махӕн симд цыкурайы фӕрдыг, Ӕрхаста гуыппырсар сӕндон-иу Нӕ аивады нӕ кӕлгӕ мӕсыг. Рӕзгӕ фӕлтӕры кафты аивадыл фӕцалх кӕнын фадат дӕтты ӕрмӕст кафты змӕлды рӕсугъддзинадыл сахуыр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ахъаз кӕны ахуыргӕнинӕгты хъомылады иууыл ахсджиагдӕр культурон проблемӕтӕй сӕ иу кафты ӕмӕ национ музыкалон аивадыл сӕ ахуыр кӕныны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын дӕр. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ йын йӕ истори ӕмӕ традицитӕн кад кӕнын ахъаз кӕны патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын дӕр. Кокойты Анжела, Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ленк кӕнынӕй архайынӕн фадат фӕзынд хӕрз ӕрӕджы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ не взонг спортсментӕ равдисынц хорз фӕстиуджытӕ. Радон хатт та сӕ къухы цахӕм ӕнтыст бафтыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты репортаж. 15 ӕмӕ 16 майы горӕт Невинномысскы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъола «Рекорд» ленккӕнӕн бассейны уагъд ӕрцыд район турнир ленккӕнынӕй, кӕцы уагъд цыд Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Татьяна Баташевайы рухс ном арыны нысанӕн. Турнир у традицион ӕмӕ уагъд фӕцӕуы алы аз дӕр. Ерысты хайад райстой 300 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Стъараполы крайӕ, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ. Фыццаг хатт турниры хайад райста Хуссар Ирыстон дӕр. Сӕ кармӕ гӕсгӕ нӕ спортсментӕ ерысты хайад истой хицӕн дистанциты. Ленкӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр бар уыд дыууӕ дистанцийы 100 ӕмӕ 200 метры хайад райсынӕн. 200 метры дистанцийы дыккаг бынат бацахста Тыбылты Анастасия. Турнирмӕ йӕхи цӕттӕ кодта иу мӕйы, фӕлӕ уӕддӕр тыхст, цалынмӕ фыццаг 2 метры нӕ аленк кодта, уӕдмӕ. Было трудно, я сначала боялась, но когда уже проплыла, я подумала, то, что мы сможем выиграть, мы сильные. И проплыла свою дистанцию, заняв второе место. Хуссар Ирыстонӕй ерысты хайад райстой дыууын ленккӕнӕджы. Командӕ равдыста хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Стъараполы крайы физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрады майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Нашу республику представляла сборная команда. Это действительно были сильнейшие пловцы в своих возрастных группах. 10 мальчиков и 10 девочек старшего возраста. Ребята второго, третьего спортивных разрядов. Я довольна результатами детей. Да, практически все показали свои лучшие результаты. Проявили свои бойцовские качества в эстафетном плавании. У нас в четырех эстафетах четвертые места, что тоже очень приятно, потому что там было 8-9 команд участвовали в эстафетах, и мы практически вплотную придвинулись к пьедесталу. Это хорошо. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕхи аккагӕй ӕрмӕст ленк кӕнынӕй нӕ равдыстой, фӕлӕ ма сӕ хъомылад ӕмӕ хорз уагахастӕй дӕр. Бирӕтӕ-иу тренермӕ бацӕугӕйӕ дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ райгонд уыдысты не взонг спортсментӕй. Они все держатся вместе, дружно. Вот сплоченность это восхитила даже других тренеров из других городов. Наших детей отметили как самых воспитанных. Они действительно корректно себя вели и в гостинице, и в бассейне. Сотрудники бассейна подходили ко мне, говорили, у нас более воспитанных спортсменов давно не было. Очень приятно мне как тренеру, как наставнику этих деток. Ныр спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон турнирмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты горӕт Невинномыскы уагъдцӕуӕг район турниры хайад чи иста, уыцы ленкгӕнджытӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.